Tá go leor anamhíthe an muir an mabhart os mo chóir. Ach, tá péire go bin na gola. Nasú céim fágúil an ghráinneoig agus an lochóg féir ina gola. Mathú, tá siad i gíomhrú. Tá siad i dtí na colla gíomhrí. An wá. Mín anamhí eile in seo in éireann i dtí na colla gíomhrí. Fair play agat. Déanann an scíhan leathair colla gíomhrí chomá, nún íoltóig. In dhéanann éon anamhí eile, mar hampla na hirí an seo os mo chóir, an tíre ruach, an tíre glas. In dhéanann siad sin colla gíomhrí? Cred nó ná cred, ní dhéanann siad sin gíomhrú an seo in éireann. Mar nach mín se bailach sách fuair an seo, ach déanann siad gíomhrú i dtíortha eile. Ítach. Ach tu go muid aráis in seo ag mo ghráinneoig, gráinne in seo. Tá muid gáil súan trí chasa de agus í ag titim ina colla, í chun colla gíomhrí i dhéanana. Dúir cúnhairt chum. Tileog, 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 tileog i titim nuas gon chrán. Tileog, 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 tileog i titim nuas gon chrán. Gráinneoig hirseach, colla saveníis. Gráinneoig hirseach, colla saveníis. Terseach, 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 tá me titim mo cholla inis. Terseach, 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 tá me titim mo cholla inis. Gráinneoig hirseach, colla saveníis. Gráinneoig hirseach, colla saveníis. Go hálainn. Nis, as tú céim fá go dhéanann na hanamhíthe seo colla gíomhrí? Well, tá sacb go le gíomhre ar an meallach, sgóil tóchta go le gísliú nó go le titim, agus mar sin ní bheith bia farsing. Olbhíonn siad iad hain nó réitíonn siad iad hain an sin chun colla a dhéanana ar feadh an gíomhrí. Nis, tá gá nead ar an mabhart an seo. Cé dhéanann nead? Déanann na héanachaí neadrachaí. Ach, na hanamhíthe seo dhéanann colla gíomhrí, cá siad sin áit hábhailte nó áit chumpórteach a réiteach ó féin chomá. Ach ní dhéanann siad sin nead cosú leis na héanachaí, déanann siad sin beidir Paul, tochlaíonn siad Paul sa tála nó Paul a grán, agus bailíonn siad dileogaí agus féir chun an Paul sin a dhéanana brá chumpórteach, brá te tólaíoch ó féin ar feadh an gíomhrí. Chomá lei sin cruinneann siad bia, agus tá crunnaí le feiceáil ar an mabhart an seo os mo chóir. Agus cruinneann siad bia ó féin agus ísann siad go leor solidáin siad a cholla. Cúpla anamhí dúisinn siad a lár an gíomhrí agus ísann siad an stór, ach anamhíthe eile tá siad ná colla ar feadh an gíomhre. Nis, cosú le an béir dain mar hampla. Bíonn an béir dain scrútaí leis an ocras nuair a dhúisinse. Bíonn se antánaí freisin, mar go mbíonn an stór fuinneamh ídíthe aige agus é na cholla. Mar sin tá sé anchontarteach a bheith thart ar bhéir nuair a dhúisinse sin i ní colla gíomhrí. Nis, nuair tá siad in na gola, níl teag bailach cosú le gná cholla dhéanann muide san éiche. Nuair dhéanann sé sin colla gíomhrí, íslíonn an teocht sa golainn, agus chomá lei sin bíonn an ráta crí nó an buile crí a bhád níos moille. Híle go cáilte tá siad ach ní ha. Tá siad fós beo, tá siad ina gola. Tá siad a ggéir agat fuinneamh a hábháil nó go núisin siad i ríist. Cuireann muid an ghráinneoig go cholla le chéile ríist, agus cas muid an dára versa. Muid ré? Terseach, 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 tá me titim mo cholla inis. Terseach, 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 tá me titim mo cholla inis. Gráinneoig hirseach, colla saveníis. Gráinneoig hirseach, colla saveníis. Go hálainn.